Gia nach Brook falla clia the chluife kinne nach tábhat an seo Malta dó den srá Idirchúige Vodafone agus cúige mún the falling canis fear cúige alla cinso bei siad tríd go dtín clé canis is stáds Dexcom an Saharan an féinnaí Lúnasa tá mud in seo I mala clia tá sé písbug scamalach ach tá amse go hálainn gui beag go sasan na parkid gulid dro an bosca tráchtdrochta agus lom sa bosca tráchtdrochta neo gon chluife seo tá irimmer cúige mún irimmer an na héan Dervlin ik award now Dervlin tachta chakatse Kugalain Haji go trom hís a gurcha céad leis tá sa súl ón ar an ballin. Well, bheith ag stocha bhfuil siad chun freigra a ceart a thuirt ar an cé díamach sa bhí siad an seachtain sicata is stocha tá gá gnéad an cluthe caifidís bheith níos fearr. Caifidís an líra d'áil agus é a chur I lábh Eve Higgins agus Aoife Dalton Cominic agus is féidir agus freisin caiig siad é scapa chuig na clíthánaí átain na bhfuil Lewis do crete a chu. Chun sin a dhéanamh caiig siad bhíon níos fearr agus níos agrathe ó thaobh an ionsaide agus beag ceannaireacht allhar tastáil ó Dan O'Brien the bhfar sin. So tá Connacht an seo agus bhí buamach be méil feriste an teachtain seo caite agus tá siad géar átáil sa chluife canis na chéadúir ó fihin níteag. Dúirbh le céad a léamh ar uran na Gaillimhin sin. Is tócha an rud céine ní raibh mór an ceannaireacht leis cinnt an seachtain sicata, drochlathe bhí ann in ag na holtaí agus ní raibh siad in ann éon rud a crothú bhí cuasaí go maol agus ní raibh siad in ann sais patrún at Hashpont, nor a fuair siad an níróid, ní raibh siad in ann na pasna sin na chuir le chéile dóir sin bhí siad faoi bhrú ó thaobh an breakdown agus mar sin de, so mátá siad chun bua all an seo an nómh agus beg rud jackar sin na dhéanamh ach beg orthú bheith a bhád níos glán síos ar an uorlár agus an chuirsála dhéanamh ar an níróid. Ok, beanna mu inis na fórne agus tá trí áú sa páchtan an hosa I ggurcha an teachtain Jakarta go chuig Laighin tá Hannah Wilson ag teachtasteach ná cuimh am lai ag gibh a héan tá sí tíomh le captaí na fórne Sarah Delaney agus Linda Dujang sa ró tosa tá Nicky Gibson ag immert le Laighin ag leibh seo an chéadúras tá sí sa dárán le Ruth Campbell tá Aoife Corcoran ag tosa I ngansaí ifir a sé le átatá Rosie Cyril agus bei Roisin Kinch agus Erin King ag ifir a hocht bhí sí thar cían in ag cúgamún. So the coolie sin tá Alex O'Connor in ngansaí ifir a dé le Jade Gaffney tá tíomh le Dana O'Brien, leanan Aoife Dalton agus Eve Higgins a láir na parca, tá Emma Tilley in áit Vicky Ellams Kinlan le Maggie Boylan ar an glíhan eile, tá Stacey Flood ar Ashmerlan Chooley in áit Robin O'Connor a tanis ar a mínse. Brendan Mundis ar furin chuige Connacht agus tá rins áirthaí a dinta don uran a bhua in ná óla an zéad seachtain le caite. Tá Stacey Hanley ag teachtasteach sa ró tosa tíomh le in áit Caram Mulcahy. By Ella Burns agus Lily Morris chuin tíomhte tá an Poppy Garvey isteach. Gomneisgel in áit Emma Fabi sa dárán le Faith O'Vawe. Leanan Emma Kelly, Eilish Quinn agus Jemima Adams Verling sa ró cool. Tosin Maeve Deely in ngansaí ifir a dé tíomh le Evan Riley. Tá Bert nua ar na clíthánaí Connachta tá Emma Foley in áit Ava Ryder agus Alana Fitzpatrick in áit Schieffer Hession. Tá Anna McGann buca go leor na parca le Lindsay Clark agus tá Clara Barrett fós mar lán choolaí. Agus nis na fórne teachtamach an tosa níos airn agus cúga Connachta teachtamach ar dús. Agus mar dúirtma tá trónúna go hálainn buai cúgamún níos dúche agus mun fannacht le cúga Laighin na heachtamach an parca chumá agus mar dúirtmuid Connacht gera áit a chinsú sa chluthe canis le buaine níor bhún na Connachtaí cúga Laighin sa chomórta seo ó fiche trí. An nora nuair thug an dá chúige seo air a chéile bhí bua le Buaicphointí ag na Laighin. Damse Orla Dixon, Faith O'Vawe úd an duine go na Connachtaí a damse na Laighin trí úd an láisin chríochna an scór 2-7. Mar luama an teachtain Jakarta bua mór ag cúgamún agus bhí bua mór eile cúgamún le méil feriste. Ach, sola gur tús
leis an action seo tá Númad Cúnas in almost the Philip Goose style a chuairlín na féine go toban an cúgi las fehead an bheitheh an mléana ní rosa ach seas go híon blion díis agus bhí se mar fíomh chótealaí an rugby na man agus rugby na Halaban fe blianta agus faoi stúr Philip bhú éire an Grand Slam ag mórtas na sé náisiún na fit stríd agus a bhíon dar géan bhí sé ganas nuair for mná na héan ceannas fear na All Blacks ag an current down the fithe cards ag fear a bhí tunchar mór ige rugby na man an seo an éireann as a cha blianta fád de gobar son an chluife agus na himróí dhéis dé go rá anam. Númad Cúnas an sin go Philip Doyle agus beanú ar chlár na buintí cúgamún fi láthir tá siad éirid 10 buinte tréis op chá bhua le puinte bólis áil na cúgaláin na tata carta agus cúige óla níos lúche tá Connacht tá siad dáráit a chéad a fuinte agus cúige óla sa tríomháit leis puinte agus fuair siad puinte bóna se bháin in Connacht mar sin Laighin fós fócaí fálaigh bun an tábla gan éon fuinte acu fós agus an difreacht scóra lúdsa a fithe mar sin tá siad asúil le taspáintas a bhhar níos fearr tá siad asúil go méid feabhsar an taspáinta sin mar tá na himróí móra tá siad i gimmert an seanrób tá mblianta eile ní an na himróí idirnáisiúnta gimmert sa chomórta seo tá siad an na níis agus mu asúil le sár chluife an seo idir fir in éair agus fir in éair. Mar sin réitar an Laighin nar Morgan McCartney agus mar sin Thomas Ray agus tá Dana O'Brien chun tús a chur leis an chluife seo Babhta dó de chomórtas Idirchúige Vodafone agus Laighin a chur tús leis iad Somála agus mar luma an ghuí i gáil cinál trasna na párce ní se chusteach naach ar na himnóirí cheappain. Agus is tíad a chusteach agus amach an sin leis na Connachtaí agus bróid curlé ige sin agus istífú sin tá Tilly agus pás curt rasin sin tóce ag cúgaláin agus gamú mád zinta ag Alana Fitzpatrick an sin Dan O'Brien Stefskin zasa sin agus Eritala Eve Higgins tócirái ag Erin King Ban na dimmer ag an rád seag an chéadúr go chúgaláin na teachta se carta. Alex Connor. O'Brien a chur bóg leis sin kick clistin sin a léite go má agus tócirái ag Barrett. Gamú má zintar Lana Fitzpatrick sela fós ag na Connachtaí. Aveen Riley an cóchaptín ó Pioci sús gon tálann sin go má agus a fánacht den isis. Riley, Shear, kick Crean sin, Maeve Deely, agus O'Brien. Deely fannacht, fáitir ísig luach na himmer an tata carta I méil feriste, Maeve Deely. Agus Mark Amshia sin kick cliste dervla, agus Connachtí gimmer sa limister, tá siad geirh gimmert an I lea chúgaláin inis. Sin agus, it's great an taspáintas an deir seach na sicata níor airig lo clista immert ní raibh siad déanamh na cinní ceart ó thaobh caithíonn an líróid a scapa agus caithíonn é churchuig an taobhlína chun limisteir a bhain semach agus just I fécinn ar an cogant kicking an sin idir Maeve Deely agus Dana bheith sé sin antábhacht go nómh agus an lábhanúachtar ag Maeve Deely an sin agus an gcuide ón sin amach ag féit ó bheabhaigh. Connachtí duine go má Deely teach fríd lár na park an sin. Quinn. Sin go das. Pioci sús teag Riley.
Anzas fad, McGann. Clark agus Eric Lehan an sin grammú mór dinta Foley. Agus iríis de tróra rudaí. Éivín Riley, Marion and Cullum, dráthar le. Tar fanel chuige Connacht. Tóci da iríis de gin ag Lindsay Clark. Cartisteach láva Jemima Adams-Verling. Glúrcaint sa fin vancha nítiach fihe blin gois tá sí gimmer tar cían. An ói beisi chans má go méisi fanel na hid an náisiúnta chama. Iríist, Riley, Bjorn na Chinga Riley. Tá sí get to be creative Bjorn. Riley gola zornina. Nílach numa Katsa. Agus tá út forza. Ag Éivín Riley chuggle Cúige Connacht. A lehid go score. Bjorn na Chin by Cúige Line spléachta leis a gosins. Ach sin score ítach amsi ag Éivín Riley. Úntaach fad é sin le eiscin Éivín Riley tá Lewis lectracha agus freisin tá sí I gcónaí ag fécin suas áitina bhfuil an spás ach go háirithe timpeall an roch an sin. Ag déanamh go hanmhá na Connachtaí ag déanamh go hanmhá an sin cliste ag boga daoine as an slí san roch ag crothú an spás sin agus Éivín réig an deis a hógant freisin ach bhí mar caint faoi seo rihréangus an Keiko táhachtach is a bhfuil an bhrisise sios agus Lewis an cluthe. Má tá na Connachtaí chun graime áil an cluthe seo cafidís immert an topic. Má bhogann siad na Laighin timp na fórca sin an áit a crochíonn siad spásna agus imróir cosúla Éivín Riley ag siúrú chósaí agus déanamh na cinní ag bun an roch mar rinne an sin. Beg feibna ag na Laighin. The war sin beg orthú tarringta stock agus the war sin beg níos mó spás an imel a ggur imróir cosúla féit ó bhiawe a gcuid an lína sin amach sin dús agus a chuirtús leis an píos fad. Ítach fad an cóchaptain Éivín Riley gamsú an scór ban béal an na slua a gimmert go má. Titín sin agus botún an na Connachtaí a siar a chuisi. Riley stiffú ríist. Catas siar, cinál mí chhlaachtar, puci Susa Clark. Clark chu broig lé agus a stiffú sin tá sí tóci ag Stacey Flood. Agus gramú má dintar Flood. Tá heap go bud an chéadlifa go Flood in Ganzi Cúige Line cúgdé a tíomh chama. Tóci ráin sin agus Linda Dujang in sin. Fós acab. Cúig sé méidir céaltaigh na Connachtaí taréising ramún sin ní bheidh siad sásta. O'Brien, puci Susan sin ag Higgins. Sin go má Higgins ach gramú má dinta ar is a deire. Carta siar ríist ag Connor. O'Brien agus titín sin as láb a Maggie Boylan Beisí spléachta. Ban Carrick na siúra in sin agus botún agus Dinne gona himnoirs fear de bar go Cúige Line nach ní bheisi gar sin eile a ríist. No, ní bheith agus bei sin an céad pís of momentum a bhí ag na Laighin agus an céad pís a shelf le cúpla srá agus ní oirigh siad leis na pasna agus bheitfáid ceapa leis an caiidán bhfuil a chá ó thaobh na centers freisin. Gombeoch siad níos fearr ó thaobh sin a chríicnú amach agus mar tá lúte go tá Maggie Boylan Harveh topic. Harveh Lloyd refreshing. Chun sin na chur le chéile go bhfuil duine chomhacht sin na gut na clíán bhála é sin na úsáid go minic cé go minic agus is féidir ach ní oirigh glóin sin genta go hanmhá ó thaobh Alana Fitzpatrick freshen chun sin na clúna síos. Ceann sin puci Suas go hálan ag Jemima Adams-Verling an leashaptín an áir ban Craig the gimmert thar cían ar fad tá sí an láidir cuioine níti a fé blin gois. Cur siar it's O'Deely will spás an sin tá sin go hálan bhaid Deely lehead go chick ó mifid it méh Deely an sin an dar a kick ítach ifid it Cúige Connacht tá sí tróú chularad mar bhaine sin tata Jakarta imel ferse bhí sí mar luach na himara agus brúnis an pacha tá ag Cúige Line a gaptín Sarah Delaney tá cá gansaí ifid a dó réiteach lenní seo a cháisteach. Yeah, a rís mar luamar cé go táhachtach is méid na kickin na sin a réith an cluiche seo agus chun éalú de limis der hain ach freisin chun bhrú a chur na Laighin. Sin botún puci Suas a ríist the tam seige Hanley. Brewer Sarah Delaney an húcar go Cúige Line. Ráchá sa chéile cáilteach go práid cúpla ceann an teachtain Jakarta in ag Cúige Mún chomá. Ní bheith siad sásta. Riley. Go híntaach an sin. Quinn. Riley a ríist. Agus an pacha bhrúch an cín an na Connachtaí tá
mná na gáileh tacaí tá siad grísa agus an tuí rain sin Clara Barrett gamú mór dintar Barrett agus is sé tochals níor Aaron King an láh all in euros Riley a ríist tá sí choláit ar a park tuí rain sin ag Eilish Quinn Nish Burns fós ag Burns ar dead tá sí tuí gotála Linda Dújang leis an námú sin a ríist Clark agus é ceann sin scuilte chun cín tití as láha Poppy Garvey an sin na stóca agus ní dólam greibh sí ró hásta leis an cinná an sin ach ba gramú olúir a chuig an staach an sin ó Rosie Sir le stócha agus an momentum sin a stoppa ag na Laighin ach Can níor na rá tá an imirtir fad le chuig a Connacht faoi láthair agus tá siad imirt cluthe an spéisiúil an simúil agus tá anáis síirse chu tá sé le feiscin freisin cinní ceart mar luamar ó thaobh an kickáil an sin ó méobh dílaí agus cúpla kickanna den scá uthí freisin beag ar an lína chúil na Laighin bheith a bhád níos fearr chun dailá leis an bagart sin. Got to share Connor O'Brien agus ní raimte sí mar chuine iste an sin ag Clara Barrett ní Barrett tá ach go rai Riley a fuca sin sús passion timple an ísisiil ag Garvey fós ag Garvey agus grúte as cúgaláin an seo a bhfuil Níl take seach go cálí seach an sin Sarah Delaney Níacham go dtíach ce a Harlan sin Derbla níos amhacha tusa. Níor scuil si nóair a hitseach an talamh ó thaobh an gramú níor scuil si an gramú so ní raibh si ag rollú agus dóir sin ní raibh access mar léonn tú ar mar gléann tú ar an dolisteach chuig an rock an sin a go ríis an brú curtha arás ag na Connachtaí ar na Laighin ag an buinte seo si is ina limistéir héin a ríis. Ní dólam gohfuil an setpiece ag feimú go róhád óh fiú an scrum agus bheitfá ceapa le caidan na imróirí tá chós an ró thusach go mbeadh siad níosú dorásach an sin. Poppy Garvey a thógáil sin san air agus cinnte tá dacrochtaí cúgaláin a brenn teach fríidir sin tá Ruth Campbell agus bhfuil se fátarrá Campbell níl se fós ar thiomh Tíomh na Connachtaí agus dinta th cían an sin Ruth Campbell chríocht na sí leis an níróid in láha eice agus clippert le teacht. Dinta go hámhaid Ruth an sin tréis cúpla bblion a chahabh i tréáil le Ruthí tá sí anmha láha an ada aice agus bíonn si orintanta bíonn siad snámh nó timpeall an máil sin ach tá si tréis golóir ferbertí na bhar a cluthe agus ach go háirithe timpeall an máil agus cosint an máil chun an scill sin a crothú agus dinta go hanmháin sin chun a lábh chuir an líród agus stoppa chur le momentum na Connachtaí. Agus cinnte Ruth Campbell is tin sin sa bacha sa dárán le Nicky Gibson tá gimmert ag an level seo an chéadú go chugaláin agus brú teacht ar fachan na Laighin sin peochaí súsa sin ag Aaron King. Ban nás na rí teach amach agus gramú mór dinta ara a fós Shellev ag Cúgaláin. O'Brien agus brean ar sin tá sí hééis a chur Harlíne agus áir an ionintach an seo ag na Connachtaí thar tú tríocha méidir amach ón líne agus feicmid ced is féidir lobar chrothú. Se simú cáint leis an bhirt príomh Eleanor Sanna Govinder agus Craig Hansbury bhí siad a lua go rá an furan idirnáisiú an furan cóteala na idirnáisiúnta teacht ar cuairt ach go minic agus chuineal súil ghéar in na himróí agus go leorach seo ggéir bheits an áibh go na comórtas tá teacht sús. Campbell amú mór míta in sin agus na Laighin fós teacht amach leis tóicií in sin ag Higgins. Good zas. Dalton. Tóicií agus dead an gramú dinta an sin Maggie Boylan. Aaron King. Pógann se Bertie stoppa. Linda Dújang níród ar hits an níród sin as a láimh níor hits.
Carta Shear. O'Connor. Dalton. O'Brien in ish. Dealing Chin. Shanton Choi. Cougar Lion. Run past in Hunkeen. Niakamad Zay. Cat Michigan on past in Hunkeen. Ta mud the the here on Shaw. Faux signal line. Faux attack in ish. Agus Emmett Tilly. Good Zas. Go Holland. Attack Reeds and Chin. Gibson. Yeah, Cousins come on. Campbell and Ish. Squeal to Hunkeen. Agus Botun on the line. Cousins on what on the Connacht is dead. On Scramble D. Visha Tava to Hunchin. Agus he had the Tart Shear. Agus he had the stop it. No line. A goal Hunkeen. Agus an cinenne I dro na chomnatí faoi deara bhí cúpla cín an sin bhí mar fara an líród an seo umper Linda Dújang capan mar greibh sé trééis dul chun tosaigh agus an sin a rís leis an pass ar an taobh clé an sin ach scaoil an réitóir leis agus an isis tá na chonachtaí ras leis an líród ag éilú ón limistéir héin agus bhefa ag sú le kick mór ó méobh dílí an seo no beidir umper dús agus an sin kick mór ach éilú có topic agus is féidir lo ag buinte seo. Tá Brewer Teachtamach an sin go má rinne Jemima Adams-Verling Tóki Rai ag Poppy Garvey Níl se sin an hlachttar Brewer Dealey agus seo ardán zas go an balle bhí go leor brú a chur ar nivid an sin agus sin amach le tacht nish. Ced is féad latíana Sarah Delaney ráid a leat níos lúche leis na sin tamacha. Cetá cúgaláin na chruthú. Cunne siimplí é beidir. Yeah, gone down. Counting the Hurtu and Milan air Sarah Delaney booked money on Hookali if I and stocks of Winale, but Captain Grev Kupla Botun Genta o have Kosiach on Imrory Sunshine Max so simply Mar Luig to August Anne fucked up. Akon Cousin come off fresh. Yeah. Torkin Chine Gibson Delaney Tarbronum Sarah near to being a loch the Guni. Toki Rai Eg Wilson Connor Chamach Higgins Shin Gazas a Easton Gramu Marshte Tochels and Chin Emma Kelly gonna Connacht Titiaslava Linda Dujang Agus Botunella Oh Kugalion Tanadeshna Agi Achtasha Bakal in the Shansana Shin Sana Governor to Shahis and Shafun Agus Nivaisha Rohosta le Shin Ja, big vacant there and smocked freshen August Nime Graf even mid lahok, but on smocked there and curb August to a dullish stock nor thought to ig umper on road August freshen nor thought to Jenna and Glana Macher and Rock Neil na line ig Jen of job ma egg on road Aaron Dolive leis on road Aaron Dolive Gamleshkill fui law the war shin Toshid fui vru August the Jen of Erupt on O'Connor on shin again of Erupt on Lero the Scapa. Neil she now na end of man Neil she like available Kuhi egg one on Rock August Toshi Nis Mulla the war shin. Kianchin Toki Snarig Stacey Flood Band Railway Union Zimmer Gimmers Gama Aaron King Toshi Hofekel Chashi Riley Machzamalach August Jan the Never Hochtrai Toki Rai in Chinad East Egg Tilly to August Initial Line Tacht August Shannon Limister Fehedo Mader Tá Brún Shaw in the court, sorry. Cartamach, like Connor, O'Brien, Dujang, go Hall and Higgins and Ish. Machanto Dalton and Machanto Stacey Flood. She hustled Luchacha. Foseg, Cougar Lion. Dalton at East. Gazas and Shaw. Maggie Boylan. Imror, Nabliana Anora. Durin Rugby, Lamont. Aaron King at East. Togan Bertie is stopper. Agus will she Gerthy and Chin King? Has she gebracht? Campbell here today. Tachtanish, Aoife Dalton. Banu Folly, Gimmers Gaman Shaw. Tokirai Adish, De King. Gramu and Chin. Oh, Eilish Quinn, Agus Zera, she'd got to Gatala. And Rater Fogert, our Cougar Connacht. Campbell. Gramu Mad Zenta, Egg Adams Verling era. Connor and Ish.
Gibson got to Gatala. Irish Gramu, O'Clark, on Hussins, Har, Keane, Godzisha, Campbell, Kedis Fade Latina, Mo Didach, Currency Shees and Cleggan, Toki Ryanish, Gibson, Irish, Ton Doris Dunce. Wilchid Nana Khamach, John the Cooley hit. Meral Ta Sarah Delaney out here today. Nish on Eastfar, Flood, Higgins, it's Owen Clehan, South Reeds in shot to Emma Tilly, ach Brand Tashi Cunny in order it east, Cossins and Headsco, ach Ton the line the attack, Tug a Blur Brew, August Taud Forza, Egg Maggie Boylan and Chin, Fragra Tucky and Kugaline, August Dervla Vishash in attack. Vishayak Virhu Obergadien, Vina Connachta, Kamad, Fainok, Eg Fanok Slina, Fanok Naska, Eg Darren Lee, Iver One, Harho, Aaron Tavlin on Shin, August on Pasto, Cretishin, O Aaron King, Willie Gimmert, Son Coolshra, just on Skip Shin a Kermach, Craig Maggie Boylan, Aaron Tavlin, a Dirach Aaron Tavlin, Ach Rivishin, Vina Cossint, Gahanwa fad Kaigmero ach Vina Liney Finok Rinishid Akursal and Lero the Rishis Rishella agus Tokshid and Deshner Vishe Las Modov. Similar in the Hymnori to Nation, Stacey Flood, Dalton, Eve Higgins, agus Aaron King, Lauren noch an sinna Crohun score, agus ag Crichtig ma ag Boylan, O'Brien agus tá an Deshin Callse ag O'Brien. Marshin and score, Shach the Coig. Ach, Shin on score, Visha Shin attacked. Ach, Tá Cossins Connacht le Molach Magus. Craig Hansbury, atá Far Mionlach, atá Mar Frí Eleanor and the Connacht Dish. Na Hie Blin ege, Mar Frí Eleanor. Hie Blin eg Sana Govinder, Frí Eleanor in the line, Chuma. Bei shit sauce to gama o heaven to spawn to Gadisha on Doran Clifford Tanyavach Agus Clifford Craobh. Nish Alex Connor Hashin Shear Delaney her today. Alex Connor at East. Ban the thought anim near squad notion to Talon the man and I are a few. And they've been like Kugaline, Titsin Chin as the Connacht and the Liggins can year Jim Praba. Dujang Leshing now Munchinga Kugaline against Campbell on Homa. Riley. Pokidai and Chinig, Ella Burns. Riley Fogarts. Pokidai. Quinn. It east Connachta Gamshu Bjarni Bjugga. It's the rare heel at Satsus na Parke. Riley stayed east to Fogart took his throw Hullerud. Taka Reeds and shot ta Emma Kelly. Oh, near on pass and Rowan Tach Pucky Suska Hallnig Jemima Adams Verling. Ban Craig's Gimmers Gama. Go Hall and Bjorn and shot. Oh, Eilish Quinn. Arshka point chin. As it goes Lovig Dalton. Toki Ryan Chin. A Kugaline. Feito Vawe, a Kurt Gulen, Yishnach and Shinagus. Bulya Crew up, Polse. Agus, Nina Samuel Gertu, Kras and Chugga, Gunnar Himmery. Vi Hannah Wilson, he is Tevele den Forknier, she Kirstach her on Immerch, ach, Stoke, Bader, Clig in the Ta, a Gesht, Agus Kaffa. Course he is stop at the Warshin. Jemima Adams Verling, a den of Obert and the Goppel. Whole Agus Kega will she og Imreen she Abby galore. Janet she na Kinney Cart, Neil she gearing na Passana, Son Gramusha, Hermak on Tomer Fad, Jenin she on just on Ober on Lena Dirok Hoganch, Agus on Lauder Shin na Hashpond. Fui law her stoka, Gwil on Love Nukter, Egna Connachta O'Have on Cook, Douglas Marshin, her, on Lasho Fad.
gan hours voor na Laighin on úsin ag bhí arthú dul an slí gdí an taobhlína chun é an all ní raibh siad ná dul tríad agus fiú na cúlathe just so hebh an cosint an sin le Anna McGann agus Colleen lé clé an sin Alana Fitzpatrick cúpla gramú den sco agus ag dúna an spás síos anas nachil na Laighin an nána líró de scape chuigna imróí dainséir cosúla Maggie Boylan an sin an clíán nach i dtí go hanhá a chu Jermaine Adams Erling híos fi láir leis an medic agus tóca just cramp ó bheith rith an méid sin. Schanig moet sin Fiona Hayes iste agus tá sí mar chud go an banisteachta tá ag chuige Connacht Craig Hansbury tá mar fi Eleanor agus tá sonsa bhfuil Larissa Muldoon panúil túfás taí eice chumá mar sin tá go leor taí ag na Connachtaí ó híomh na cótealaí tá aga agus go háid ó híomh pacha bí cins go Fiona Hayes lárnach an sin á dróú agus se go bra agus ionintach eiceil mrá a duine dulchan cín ó híomh an cóteáil agus go bhfuil siad lárnach mar tá sin an tábhaach go mrá tá tríd go deisiach agus tháinig was Tanya Rosser le blianta le fuair an chuig Laighin agus tá sin sontasach go bhfuil deisna álaigh mrá. Ja, sin é agus ní Briggs le na muoinnig agus bhí Hayes le na muoinnig ribh sin freisin agus Aaron King in Brisha síos an seo. Lehids go bhean Aaron King chuir sí ar flát an sin ag for Corcoran agus tá cúige Laighin na techt Kinsa bei Derv le roundú leocht na himmarthe agus tá Aaron King lárnach go dtí seo mar a bhí ggurcha teachta Jakarta Higgins agus O'Brien ó sin kick an cliste tá Tilly a techt agus déala se bhó Craobh Rugbaí déta se chola náit a bit ach tá sellh fós ag na Connachtaí ag chuige Laighin chun na Connachtaí síos ar an líróid sin agus cinenne le duach go betucha sí síos líne. Aoife Dalton ag dulaisteach an gcuide sin dhéanamh ag an rock agus tá sí anéifeachtar sin dhéanamh ísle leis an talamh mar dearn siad agus go hánéifeachtar Karen líróid mar sin ach kicked and sco ag Dan O'Brien on spás aimse ché agus an line chase ag na Laighin go hánéifeachtar freisin an brú sin leanúint. Sin kick all in sin O'Brien hun deisiach rathú agus mar luú tú Aoife Dalton cúig trá áirlach an nimnóir is slú ar a barc agus tá sí chólárnach a cholar an íanans na Mrás na Gandy a gorma sin Delaney wad níos fearr ón pacha Shimply agus deisian seo acab tá cá cúige Connacht iad a stoppatán a cholar an istin sin fós ag Delaney go le dróníine na Laighin a techt agus úd forte acab agus ag gaidí leis an sin tá Hannah Wilson sin scór anmhain ní raibh freagra ar bith ag pacha na Connachtaí sin. Ja, gente go hanháin sin an máil agrú agus Jocelyn Mail cúach de bhíocha agus gach duine ar an lehan na céine mar dearn tú ag teachtasteach chun Cowrú fiú Eve Higgins isteach ag cúil an sin. Bhí sí ann rih Aaron King is so job wáidinte chun sin agus Hannah Wilson ag teach suas leis an úd ach gan hours úd foran an sin freisin. Beg na Connachtaí teachtarás le scór go luath an seo mátá siad chun an chluthe a cumad cóngrach is lócha. Níl siad faoi a lán bhrú ach ní féidir Laighin le na Laighin dul ag rásíocht inis. Chafadí stop a chur leis an momentum sin. Agus tá sí slánaí hen sin ag O'Brien. Mar sin an scór hééis cúgnúma is fé chuige Laighin a dóhéag Connacht a 7. Tá mid ag fannacht an seo tá Hannah Wilson taréis teach an fork is stoca beidir HIA taréis an bhuiile fuair sí cúpla nóméad ó hin. Agus Shona White in cá Gandy idir a 8 ag takeirteach cheapain. Mar sin O'Brien
Stifu sin, tá Barrett. Tóki gama, dílín is, agus leabhlocáil dinteag tilly ara. Deis is ag Cúgaláin. Stacey Flood. Tá mé heappa gur sí Gera O'Brien an kick a chur, bróig a chur leis an líró sin. Bheoh sé sin an cinna ceart freisin, mar tá siad faoi bhrú arís ina limistéir hain. Damú mór Paulson sin. Aoife Corcoran. Nis O'Brien. Ceann Ord. Agus Bulta Sheeran sin ag Morris. Agus an bhí chhlachtbar agus scuidach an cín. Clippers le tacht gan na Connachtaí. Yeah, cinna simú an sin na stóca. You know, taréis fe faoi bhrú nóair a náchar tú bhróg leis chun éalú ó de limistéir hain agus an Garrón a chur suas. É lár an fork le roinntá Gini os de chóir. You know, an droscéil an sin agóir na Connachtaí chur den éig na láh amach ach ní ribh sé sin an snasta nó agrathe ó na Laighin agus bechordó bheith níos fearr agus níos agrathe ó bhuimh na ceannairí atá ar an fork faoi láthair ach go háirithe leis an cúlína sin tá siad an méid taithí acu. Imneoir den áisiúnta beag na chulagan acu. Beag na chulagan, yeah. Seach is Maggie Boylan duine Beidir bar chóir. Imreoir na bliana an ora. Bheith buinte leis an fearna an náisiúnta. Se ní sam an passion chun cíneach tucí rá. Yeah, bhí seach an cín. Yeah, mí an sin a ríis mar bhí si ag glúise go má agus tréis spás aimsiú ach imethe an cín ag deir an le agus beag na Connachtaí arás an seo. Tá scrum simúil freisin mar bhí an ábhanúachtar ag na Connachtaí ag dús báire ach tá na Laighin tréis dúsach suas agus teachtarás le coga. Se agus sin rud a bhí sontasach in ná Cúgamún chumá, bhí na Laighin chortham go má ó híomh an Clibbert, bhí dacreachtaí ag na Laighin go háirid leis na sin amach agus leis an máil chroch a feibe na mór chób agus ach tá útfáte ag Cúgaláin tain leis an máil agus bei siad sásta leis sin agus ach ceann sin gáil bei Clibbert eile an cheappain. Stocha gur tháinig sé amachtaréis ón fasáiste mar bhí an ábhanúachtar ag na Connachtaí an sin. Ar bhrú Connacht luúin sin béidir? Well, dá mar rudig rinne sin Cicéiric a bheáil. Yeah, ach stocha just tháinig sé amach ón fasáiste arís, but bhí héit anmhacha chun túsa chur leis an scrum sin, so mátá siad ná é sin áil níos minicí beag rudaí a bhád níos simúla. Nis mit Vantanis le Alex Connor. Ban bhíocha gimmert pelle le Simonstown Gaels. Agus a chhrú Craobh na Héireann lobe fé trí sí cá gans even an líne gan na Laighin. Tá Gíd Higgins an sin is tóca bhí beidir seans gur chuig an líróid sin chun cín agus Ó, tá seans in is, Boylan a tap agus leag sí Clara Barrett chu sí díadach isteachanta agus fecinn tú luas an sin atá ag Boylan. Siar íist ó Connor. Ó go das spás anseo ag Emma Tilly. An clíhannaí got go tála agus isteach na cosan sin. Na Connachtaí. Emily Foley an sin ag teachtarsteach ord agus bhí na cúla ag déanana go hanmháil thaobh an spás a gúna síos an sin ach just ag dul ró ord ar Emma Tilly agus a rís deis eile a thuirt chuig Dan O'Brien an limistéir sin a bhaintteach agus ord an na crothúd an máil. Chuna go mar luigh tú luas atá ag bhaint le Maggie Boylan ach tá an match-up sin an simúil godí seo le Clara Barrett ag déanamh job úntaach ar rudaí a cumad sábháilte an sin ar chúl an fork den na Connachtaí ach bheith ag fécinn de raisiir sin le anlíisi an na bhar rá le Maggie Boylan céim fáin ná réitú timppel ar hí. Chu sí díadach ar seachan an tro chu Barrett das ísisiil agus stop sí. Stop sí. Agus
Tá Lewis ag Boylan, mata sí ná an sleas chéimíon ar chléinú ar gheis. Beidir go méid deisina eice, teachtain ish. Eve Higgins. Delaney. Dílíiste din an gramú go na Connachtaí. Tócíad aíonn sin ag Shona White. Ó go hálainn, seansan teag Dúzhang. An gramú denta ara. Dalton, ó go hálainn, Tilly, Emma Tilly agus an tíúd forte, cúig a láin. Tá tinna chracan Emma Tilly agus údíntach amsie. An sin ag ban Baron Hall agus an urinbála sásta agus muid I dridim I dró leahama. 7-7 de buinte is in na fórne. Ja, seo é an aib. Má Laighin na Connachtaí ar má scaoileann siad le cúpla pointe eile san slí sin, just ní raibh an ceangaill down ó thaobh an cosint mar a bhí ann níos luas an le agus dúir sin. Agus tháinig sé seo ó mí chrunas agus kickpínós thar an taobh cúil an sin dúir mí chrunas san gramú freisin. So má tá siad chun teachtar as an seo caithfidís bheith a bhád níos sucrathe, a bhád níos ceangailte agus níos séamh agus iad ag déanamh cinní. Níl siad faoi bhrú, or ní raibh siad faoi bhrú gan leis céil ach faoi láthair caithfidís teachtar as le scór agus iad ag dul isteach ag gláma go luath. Ní raibh aide le Dana O'Brien leis a géicach. Tá siad bei locht leanta chuig a láin agus tá neartach go bin seo ná nach brocanne ar láálainn ó híomh rugbaí agus iad tuairt takeíocht á bhain agus tá chuig a láin tuairt sárthas bontas go háirid sa le beidir an sa dara carú gon chlufa seo. Thosa chuig a chánacht tar cían bhí údach go péis gáúmad Éhín Riley agus an sin tá freagra fáte ag na Laighin agus Boylan, Wilson agus Tilly trasnú lína róp. Nis, Ardon Mason Taman seo don na cuairteoirí. Tá siad a déanamh go má thaobh an sin amach freisin. Just ag déanamh na cinní siimplí agus le duine cosú le féad a bhí áha os cóir an sin. Tá si cóéadrom ach loidir ag an am céine. Agus Tangáil dinta le ó bhí áha san éireann sin is cicéadacha an bhog géalsa ag cúig a láin. Sé sin is ag dílí an níorad chuirsteachan sin sa chúine agus seansaí thuras go pacha seo a chul agus rud a cín sa chrothú. Ja, bheadh sé simúil má leis cin dútha ná faoi tar éis ceann na géile le na Laighin just an cogad sin éiscint agus cé cóéificht agus bhfuil siad ó thaobh an agrúcháin sin an rud is mó leis an máil, well, seachas machchan beidir, but agrúcháin agus cé có loidir sa féidir leat na nascanna a chrothú. Ach sin ráta tá luas do chreite ag na Connachtaí, so beidir gur bé sin an phlean. Tóci ag Garvey san éir. Ó Cliste. An Fister fád tóci ag Hanley ach gramú mór. Agus na Laighin ste láidir an sin. Bí fa Corcan bhí an leis an gramún sin. Sin amach le teacht. Déanta go amach an sin planacha, bhí sé sa léir go raibh planacha ó thaobh cosanta am rud go raibh aontainna chun teach síos an imil an sin agus cé go raibh sé cliste na Connachtaí beidir rudí athrú. Bhí siad chóirdó bheith níos láidir agus iad ag dul isteach chuig an iompar sin. Cúigear sa sin amach an na Laighin. Like let's get siad ná nach chrothú. Good za, agus Zaid a Connacht glua agus Aaron King is manga mór gáid ara. Mar a bhí na gcónaí sin chalín sin. Tá sí an nói captain na héan agus lárnach a chularad atá na Laighin I duine ná níhinn kick má ó O'Brien tóci an éascar fád ag Claire Barrett. Dul go talann sin tá Foley. Agus tit sin as lábha Eilish Quinn
an cóchaptín agus botún eile lámh seála dinta ag na Connachtaí sealamh ar ais. Ach an lámh nuachtar a chuáin sin do bhór gur Ruth Campbell tréis an líród a chur os a chóir san roch rihré, so bhí an lámh nuachtar agus tá sin ná an dólarráis an seo leis an seileamh san scrum, so caithfidí an scrum seo a gin a bheith agus na nascna sin mar luigh mé hana. Just chun ord an na crothú, beidir kick cliste ó mé dílí ríis chun an limistéir bhaint amach gehéasca, mar mátá siad chun ritríad na Laighin an tamar fad beag lá adacha. Se an 0-7 se thugann nói bei cúga Ola tuairteáid ar chuaig Laighin I méal feriste ag leathrú tar éis dó agus níos déanaí lá céanna bei cúga Connacht agus cúga mún ag imirt sa stád Dexcom agus bain na clufií sin le feiceáil beo ar YouTube Spórt TG4 clufií an tábhaach ó híomh cechaí I seasa bhí sa srá agus teachtain is tan na Connachtaí agus Riley an darúd fát a cóbas a tháinig de sin. Bjorn na mór mílteach a meas na cúlia agus an darúd fáte ag éhín Riley seo go cúige Connacht Fchua cúige Laighin a chola. Chad faoi sin mar ceannacht freisin nuair a bhí sé ag teastáil go géir ón na Connachtaí a ríis an rud céine éhín Riley a gcónaí ag fearra ar an spás a gcónaí leis an ceann agus nasúla thuas fadas bhfuil sé ag pasáil fiú agus in ann an deis sin a thógant a ríis genta go maith ag na Connachtaí an gláne sin amach ach bhí Dan O'Brien an maul chun teachtarteach an sin agus an luas atá géhí ní féidir le gá céim a thuirtin nó beag si imthe fiú le Maggie Boylan ag teachtarteach ón clíán an sin ní raibh sin an fiú lámh a chur orthaí so begar thu bheith a bhhad níos fearr ó thaobh sin. Agus tá sé sláníthe dar kick as a chéile sláníthe ag dílí go na Connachtaí mar sin. Níl is in na fórne ach 3 fointe agus man trid am a dro Hama an seo agus bei Craig Hansbury sásta go má mar half doscail cúige Laighin costans cúige Connacht cúpla uair agus go leorbelí is an dá bhotún sin a rinne na costantóirí agus a damsh well caithfar móla thuirt go éhín Riley a gamsún spás an óí í taachtarás ó chuirtú agus gimmert haar cían ar fad. Tuí má Ginnig Barrett. Canasiocht léirí héag an lá chúlaí. Stacey Flood. Gazas O'Brien. Nis an bheach contartach. Boylan. Gamu mór dinta. Éilis cunna ríis. Dréis teach suas leis an line chase. Do crete. Shona White. Hirt sin ar agus Flood. Pelador den chéad scá. Titín sin as lámha Barrett siar chua sé. Sleascim dasach. Gramú dinta. Ag nís an bí Aoife Dalton I bhí an. Leanam leis an immerts. Connacht techt amach. Agus kick éirice eile. Géalte. Agus deis sin éis ag dílí bróig a chur lei seo agus ordan das a thuirt. Do na Connachtaí nar bhrálód búd eile rivan bhrisise ag leahama. Ja, gente go háanhá ag Ella Burns agus Lily Morris an bhirt frappa an sin den na Connachtaí just ó héh an ionsaí na cinní ceartaí anmh an rud bhanúsaí anmh an ordan a crothú agus an kick aáil an sin freisin ach bhíidir déanamh na rudí ceart na rudí siimplí ag dolisteach an lír a chur ordan a gár éhíon na nunad in áit gam leisgil gribh sin ann a bhoga go tapig agus dúir an glúiseach sin hí na Laighin ar an cúlchéim mar dearn tú agus dúir sin viidir an ann ionsaí agus ionsaí seile má tá siad chun an bearna seo leidú caiith siad immert cosúla sin. Sin má teachta ó Hanley tinta má agus gramú dinta agus cáilte puci súsach Delaney agus cúige Laighin amach siar ar flátain sin ag Shona White ban na chuig immert rugby churbe le ach cháh líonachan. Agus tá sí lárnach an seo go chuige Laighin na mun sin. Delaney a thuirt sin ará. Cinnte Sarah Delaney tá sí lárnach. Tá sí chularad. Seo ban eile tá lárnach. Sin Aaron King. Ban a bhí gortaí an ara. Ach tá sí choláid it. Dalton go hálan. Sleas him álin. Flood agus á bhí Boylan na teachtach. Ní rá sí ná na neistú seileamh a thógáil.
Ach a rís Stacey Flood it's in the Harkeen go chuig go Laighin. Agus tóí Ryan sin. Chuig go Connacht Stacey Hanley ban bhíoch gimmert Rugby League le éan ar nói. Evin Riley, Chá úd fáte go ban a charig dubh. Nu ban a vín a gimmert leis a garig dubh a mála clia ach ban bhéal an na slúi ar nói. Dílí a ríist. Ach, néite go maig Flood, tóí ecce. Stacey Flood a tachtanis. Ó sin kickrichte, mach ar a glíhan. Agus I ceann sin neacha seach an cíine ó Corcoran. Tá na cheappa go neacha. Agus ní an sin ar Corcoran. Stocha níor rihon líró de roiigde. Fan dan sé ar an talamh agus níor sin an graim ceart all air. Mar sin in nadóig leahama séitse ag an réiters na de gola drone the summer chefs mar sin Connacht a hosa Harkeen le úd ó Evin Riley chonig na Laighin dash 3 úd Boylan Wilson agus Tilly ach tá fragra fátig na cuairtarí Riley leis an dara úd mar sin an scór ag leahama chuig Laighin na 7 Connacht a carhead beimid ráis leis an dara le héis hart ar gáin nu med tá súlam go méid tú le. Beshi chance má go mééis sí ar fanel na hid an náisiúnta chumá. Ríist Riley Bjarna Chinga Riley tá sí get mí chríta Bjarna Riley gola zorníine nílach numa catta agus tá úd forza ag Evin Riley teagad cúige chuna. Graim all ar an cluiche seo cafadís immert an topic. Má bhogann siad na Laighin timp Tá tríd in seo tá Emma Tilly ach breanna tá sí cuine an áde I ríist cosins na chéad sco ach tá na Laighin a teach tá go bleor brú agus tá úd forza ag Maggie Boylan in sin. Higgins agus O'Brien ó sin kick an cliste tá Tilly a teach tá cá cúga Connacht iad a stoppa tá chulag an istin sin fós ag Delaney go le dróníine na Laighin a teach agus úd forza cub agus ag gaidí leis an sin tá Congrach is lócha. Níl siad faoi a lán bhrú ach ní féidir chance gur chuig an líróid sin chun cín agus Maggie tá chance in is Boylan a teach agus leach sí Claire go hálainn chance teag Dújang an gramú denta ara Dalton go hálainn Tilly Emma Tilly agus an tíúd forte chuig a Laighin. Tá sin le feicil bio ar YouTube Spórt TG Cahar clufií an táhaach ó híomh cechaí I seasa rudí sa srá agus teachtain is tá na Connachtaí agus Riley an darúd fát a cóbas a tháinig sé sin Bjorn na mór mílteach amach ón clíhán an sin ní raibh sin an fiú lámh chur orthaí so begur chu bheith bhhad níos fearr ó thaobh sin. Agus tá sé sláníthe.
Fódarás go Park Energia in annach Brook falla clia don chlufa cinnach seo in Mouta Dóds and Craobh Idirchúige Vodafone í slúche bhí bua mór mílsa ag cúige mún in á cúige alla agus tá áit cinse ag ná a chuige mún sa chlufa canis is stáid Dexcom de Saran an níú lá is fithe de mí lúnasa mar sin cé a bheits in the ná baile feicáil má aileann in na Connachtaí bua álannseo siad a bheits an. Faoin láthair tá cúgaláin ar fócaí falla. Náid pointe acu go dtí seo ar chláir na buintí sa chomórtas mar sin tá siad chun tosainn seo ag tréis a chéad le 70 a 40 agus iad a súl le tá spántas níos láidre agus tús níos fearr ná fuair siad sa chéad le marall sa chéad le an seo éis ránúmad héal siad úd Éivín Riley trasnú agus botú nó híomh an hosans cinnte bhín sin agus santasacht me breanúach an seo agus tá ihre 80 sin go chuige Laighin sin seán a White sí takeach as a fan of the mar a bark agus Neil Hannah Wilson taréis a hacht arás tréiste úd a amsú in sin hééis ceanú me is fithe tháinig seán a White isteach as ceapmuid gurtú ó híomh cóholga a bhí an nó HIA ach ní tíráis mar sin dílí stifuair seo chuige Connacht teach dílí mar bhí sí chéile go minic gamsú mark agus kick eile aintach tuircha tá bhain seo a tróú cholarú do mun sin go na Connachtaí tá sí chó cliste. Yeah, Kirsty sin sias bingin an sin dear a host hór Dan O'Brien agus frabse go fearfa amach ar an taobhlína agus a ríis na Laighin tosnú an leanseo faoi bhrú ó heh imacht ó na limerish der hain súla gom go náróg siad níos fearr leis an sin amach seo mar gluideag féit ó bhíáha an céad ceann na bhíocha agus bhí si an congar chun sin a ríis. King in duine th céan an sin san éir go chuige Laighin bhí se an chóga carta dirí agus mar chuige Connacht inis ceamú má dinta ag Linda Dújang agus brúin seo na Connachtaí agus scuilteach an cín Linda Dújang an bhean leis a méad a smú capinní go na Laighin munsin ar a barc faoi láthair agus í tróú cholarad tá sí chólárnach tá sí chótáhachtach go in na héan agus go in chuige Laighin in áid. Tá sí gan doubt agus an irid sin taíice agus séan sí timppla ag Jim bheith oberhéan ciúan golóir ach tá sí i gcónaí ann agus i gcónaí buinteach le rudí dearfach a dhéanaan chuige Laighin. Tá Katie Whelan tugad chun farc an sin ag Iverné agus ag Jin of Stúriacht timppla na háte Hannah féin beag Caibhlinn Géir an sin Atharí Hain agus Éivín Riley stíl imirthe an simú ag an Murtacha agus bíon an Murtacha ag úsáid an spás sin timppla an rock chun ansaí anmh. Ní le go sé sin ar an na churbe Katie Whelan taketeach an óid near taíad an áisiún te bhí sí gimmert le éire a gomórta sé áisiún im léana fiú agus sin ó bhí áha á fichasús agus cad siirgan idir a cad dón idir a cúig agus sin Papi Garvey agus an ó bhí áha tá sí ionintach ó híh pásal is imróir den héad scothi. Ó breanar sin mar spás na gan it's out reads agus an Doris Dúnsa sa deire ag Higgins a fós sell ag de Connachtaí agus scuilteach an cíine ríis botún eile lábhseála seansaní cáilte ag na Connachtaí. Sin é caithfidís just dul arás chuig na rudaí banúsach tá si de Jinnamh an na botún seo iad héan agus cé go raibh siad faoi bhrú agus ag Jinnamh iirecht ar an líróid scapaig a tapig is féidir ló na srahanna chrothú mar rinne siad san céad le chun an brúsin na méadú ar na Laighin ar dús agus an sin rud éigen cliste a chrothú taréis an rud bhanúsach ach caithfidís an shelf a chamád ach go háirithe suas an seo áit ina féidir ló teacht ón forch le Phointí. Agus sunta féitó bhí áha tá sí sin sa dar arán agus sa ró coolla bhí si an chuid a smún a chunig mis gimmertí ach tá sí gimmert thar cían ar fád agus Papi Garvey chumá
Sir the miscap gur sa ró cool vín Garvey gimmers go chud smooth agus sin the toss the dar ran and yo gonna Connacht agus the kinsa tá si tuairt a hón le duine agus Ruth Campbell agus Nicky Gibson agus na chad agad an Carver sin faoi láhead agus nis fannach le Cliberts agus pís becainte dinta ag an réitar Morgan McCartney leis an dá ró tosan sin á stúrú agus feicemas cechan os lobanis. Ja, simú ó heh an caimhlint an sin agus an ord caidan atá gceist le cool shrá na Connachtaí agus tá sé sin á Albert aá le cúpla bbliain anuas like ag fécinn ar nisa an sin Eilish Quinn, Jemima Adams-Verling agus Emma Kelly a bhfuil ag chuir tús le an ann le na Connachtaí agus bhí bhfuil allhhar chuir stacig mé díla ar Maggie Boylan an sin chun an sellbháil arás na Connachtaí agus tá siad arásir an ansaí a ríis. Tuaí dain sin ag Foley, nis tá tríd Garvey Cartamach ag Riley inis. Ó Gramú mór Bolter Burns ach sella fós ag na Connachtaí. Sean White rinne Gramú sin. Agus beanna sin Dalton tá sí beagach tá sí ná Grammy hamóí ina sella fós ag na Connachtaí. Písa bag mí chláachtar. Avín Riley ní an pass in roiintach chuise sin siar mar dar leis an réitar. Méh dílaí an tála. Broi Cursus agus Carta Shears ó Stacey Flood Shear chun cean an Haman Níarmad tá a faoi Leanamad a rai Shellah ag Cúige Lion agus Brew ar Cúige Lion Fannacht an isis agus tá Katie Whelan a chasin amach a dro Shona White Bean ar seo brún sin na Connachtaí más amach Déméid ar dinta ag a brapan sin agus Shellah ar a tala agus fós ag na Cúige Lion O'Brien an kick sin ardach Níonse an chraoin agus treirteúirt a chón le duine agus scuilteach an cíneann sin ag Foley ach neanamad leis an immert mar sin an réitar cinál a scuile leis an immert agus an pás sin chuir siar níis Lily Morris go hálan banner seo techt agus luas fuair tá nifir a seacht Eilish Quinn an cóchaptín ach tá Brewer inis techt inis agus láideach néala ag Burns bhí si gar an asú sellbach amach an sin ó bhí áhaach ní ruí ná fós inis ag Poppy Garvey Gramú má dinta an sin ag Emma Tilly ara Tócaráid ag Lily Morris Ben Hiri tá tréna le bheith in na gord an sin cá gansaí ibre trí go Cúige Connacht agus Cliffe an hainebach an seo an ná nach broch agus an caid an ord agus Ruth Campbell is té tochels ní raid a lei tóí ra i ríist an sin ag Jemima Adams-Verling Riley Catamach Dealey Godzas, Clark, Spórt an seo ag Leon McGann agus a ríist deis cáilsa ag Leon na sin Alana Fitzpatrick ban na tháinig isteach an áit Lindsay Clark agus níl si fáil mór an deis na munsin níl an níród fort in na lábheic isách minic agus an nóid tá taithí ag sin ó híh fun an seachtar a tíomh agus má áinse sin níród an láimh Jo sí scórna ach just na botún beaga sin derbhla tá sé just tá dá in ceantach tá dá in just níon rudí cinál céad faoin géad cinál mar de bhéir le clicking a chób agus ná rud amháin agus láirme leis na cótealaí a faoi seo rih tús an chlufa seo agus bhí siad a rá na himnóirí an náisiúnta nach mín siad lob a bháin lá bháin in na seachtainna gach déirdín cá sé gúil tead Zachar what's that instructor a cart and moimer a cart agus what's that plan al nuairtá what's that lean urin ó híomh Cúige Lion beannach na cúlaí ar fad nach bhfuil siad ar fáilach lá amháin Ja, tá na chalíní atá bhaintach leis an fear idirnáisiúnta bíonn siad istigh well na chalíní atá ar chunartha idirnáisiúnta bíonn siad istigh ag tréáil leis an review san an Spórt Thart de Blanchardstown ar déluúin dé mát agus Madden de déirnín stocha faoi láthair so níl siad ar fáil an tréáil ag tús an seachtain ach sin ráte cafaí se an olbhúáin ceartaí an bhhéh an cléhéad ar náisiúnta freisin so cafaáis comíocht áil ná tá sé Jackar ó héh na chalíní eile a bhfuil ag tréáil gan na chalíní sin agus gan na ceanirí sin freisin
démórt agus na cóteálaí tá sé Jackar freisin ach cafa I suppose tuiscint a bheith cuasaí Gwyl siad ard caidan agus sin an fá nachil siad an níl sin nachil siad ag gen bhéon obair tá siad gobar go Harbheith cruúiste agus nóir hagann siad iad déirdín chun tréálaíanamh tá siad réig agus tá siad ag cóomíoch freisin agus seo í ceandómh siúd Eve Higgins ag tuairt an líróid suas chuig an lína agus Katie Whelan ag chur an líróid reis chuig Dan O'Brien scuileann leis suas an fár. Just an buinte sin tá líonar gona himróirí tá banil chuig go Laighin inneo tá siad an banil internanáisiúnta agus cúigear gona Connachtaí. So mar sin cinse sin bear na mór ó híh ag an tréáil agus tá se dachar go struchtúr chud ar rudí mar sin. Ok, leanamos leis an imirt agus cinse bei Scott Beeman bei se sásta go háide tá spáanta sa man se dílí. Tá sí gimmert th cían gona Connachtaí. O'Brien agus dílí an dáibh le dé. Mar bhclifa leadóige dílí cinse chuir sí brog léad íst. Cinsa faoi láthair sí dílí tá fáil láimh an uachtar ó híh an cáisin idir an dáibh le dé. Agus bei se simúil ag go mórtas an WXV an Global Series sin atá teachtaí beis éidir in nóíochta in mí meán fómhar cé a bheits i ngansaí le dé I bí Dana O'Brien a bheits an bei le feicáil. Tuaicí ráis sin ag Éilis Quinn. Connachtaí teacht cinál Cliffy Cooney le cúpla númad eile Burns. Fós gan éon scórain san dára le seo ach Cliffy tainmhah Cliffy atá oscailte go má dílí ríist ach trasnún sin lá na parke. Nú duine cinnt as an immerts níos an bí Higgins a bhí as an immerts an sin ach dachar eiceil go tíadach ar an nachimmerts ach gortú carás an seo go bud I Shona White tá hís. Se an frappa hon go níse si is faoi láthair. Ja, an níor chunnach mé díreach chun a Harlan sin beidir go raibh gramú trééis an immert a tháinig isteach ach bhí na chunnachtaí ag déanamh go máthhéamh an fáin agus iad crothú rud éigean an sin ba I Éivín Riley rinne an cinúnt dul díreach suas lár an fár chun an ordan sin a crothú a ríis ná an feible sin ná gur bhí siúd an ihar nééis an níor bhíon an tapig lár chun é scape taréis sin ach tá siad ag déanamh cinní níos fearr ná mar rinne sin an seach na sicáta gan dat agus ná mar dhéanaan na Connachtaí deige ná tócha tá siad ag immert a bhád níos abí ná mar bhíonn siad agus sin rud antáhachtach nó gur féitú ar cé go ógus atá an fearann seo fiúin an lína cúil sin roiintú a chalíní nach go éon taithí idirnáisiúnta chu agus a bhfuil trééis teach suas ón réimse faoi ís an fearann faoi ís freisin sin mar an ggéine leis an pacha freisin chalíní óg san ó héad na propi de eile Burns ach go háirithe taréis teach suas an fearann faoi ís blian ó hen na slócha agus dro scéal an seo ó góir na Laighin. Se tá Ross ritse ag Shona White hí fágáil fág na himar takeisteach sin tá cuomh an lái ban góirí tataisteach an sin agus tá Bertsil a prapal an tataisteach go na Laighin má Regan Casey ón bhín sa gimmar se garí dubh agus Cathy Baker ban chun na mí agus níl siad a tataisteach. Fós. Ja, is tóca greibh ar Linda bhoga chuig an téhheile don cliis an sin an dailá le Bert frappa. Tá taithí eice ar an tíomh sin nach bhfuil. Tá agus tá sí leidir glóir chun na immert sleis éáit trasna an ró tosaigh sin. Líorid in na lábha ag Lana Fitzpatrick an sin. Ban Caol an cúdare a gun léana líise ach ar íst. An tíomhlína amsí eice agus ag trasnaí eice agus sellh an ais gun na Laighin sellh agus níos techt an park an seo mar luama Casey agus Baker tataisteach agus feicimid go dtíach cé tá fágáil park na himmartha. Nína sac ab hain fós. Sinní Rosie Surlis tócha. Agus
Mar sin. Ronar Roisin Kinch. Roisin Kinch agus Aoife Corkin. Ag fágal park na himmer an sin. Agus takach an parka Ivor Nidig, Regan Casey, agus Cathy Baker. No Baker V Fanel Shachter Tiv in Boris ag the Clui Olympica. Nígan chéidir takad den Nina. Nugan Clehan an sin tá Maggie Boylan, Marvach, James Lowe nu the Kins. Agus Camu Ma Bolse, ach rinne Stacey Flood Harkean. So Dere Flood Stoppy. Carta Shear Whelan. Hockey Irish Bjorn the more meals an shot. Casey Tatreeds on past Titsy as lava Katie Whelan. Oh, vi Shanteen to Regan and Bala on Uda I'm sure point a bonus. Hope and Shinna Scoral. Ach ton Shellavarash. Egg Mlani her. Shield Connacht the Tog Gunsi. Snick Ganzi Haglasa. Agus Maratha gone late. Riley, it's Soru Hullerud, because Banella taught Soru Hullerud, Maeve Deely, Tucky and Chin, Egg Tilly, Stas came all in way Tilly, Dale Sheen Chinga Hall and Anna McGann, Fos and Shot, Egg Kugalion, I guess the Shag Eratala, Stinchin and Tuchels, Whelan, Ban Ennis Gorty, Illoch Gorman, I guess Emma Tilly, Honig and Clehan and Chin and Dinna Harkean, got Kugalion, Dalton. O'Brien, Shagad Zas, Katzach Keenya King, Bean Passion Keen to my Chapa. Pucky Susa Chai, Katie Whelan at East. Higgins Achash and Shear. Whelan, go hauling. Oh, Tashi shot at Dinna Harkeen and Chin, Nicky Gibson. Campbell. Oh, go Hall and Eve Higgins, Machen shot, it's all Stacey Flood. Tilly. Tilly stopping Chin and Clara Barrett. Long Hooley. Kuya Connacht the Gonley, she's not carting on cart on the Grammy Hishanina. August on Kuga line the stop of Imnor, he skirty and shot. A more gun daughter and Kuga line. August Kuga Connacht. August Dash and Shaw, Stacey Flood. Flood as Niaka, she be banned the more. He will love it, Dash and Chin. After she falls, Stacey Flood. Oh, gets into a Stacey Flood. Exhausted Nina on points of bonus. Kinsa Kuga line. And shot is Kuya Kahan and Umad. August on Canada, Stacey Flood in the Head Cliffe, Cook Negative, Gohugaline, Ta Oud, Forza, Egg Flood. Yeah, draw, Steamok, Tave here than the Posty on Shin, the Connachta Trish, If the end over Haven Cousins Gadisha, Kupla Botunak, the other now Dilaw, Lesh on Brew, Akadumbuinte Shaw. Bhí sé sin mar sayad tríd lár an chrí díreach faoin na postí le Stacey Flood agus tá slash céim úntaach aici gan doubt ach rih sin bhí an na nascathe idir imróirí na Connachtí go húntaach fáil agus bhí siad ag dún an na barnaí sin síos tá Emma Kelly ar asir chusa tar éis bheith síanta síos ar an talamh le cúpla nóméid an sin bhí na Connachtí ag cosint le Berthias ag pointe amháin an sin agus Anna McGann ag strasamh suas a rith beganín cabhar ón medic I rith an srach cosint chun an gramú sin na Kirsteach ar an taobh an Cleán ach míá ar na Connachtí an sin ach fóstá siad an cléir seo gan doubt. Se de buinte iad in na fórne inis. Cúgaláin na fithe car. Connacht de Cardeag. On the rates and shock and tacht the stack on the Connacht the Tíblíne. Gramu Mads Intachin Sarah Delaney. Toki Raig Fitzpatrick. Zera Tashi Stoppy. Riley. Quaininish. Wolfrager Lorach. Egna Courtory. Shagadzas. Toki Rai and Chin Egg Poppy Garvey. Riley, Tokirai, Kelly inish, Emma Kelly, Ban Old Belvedere, Fato Vawe, Riley, Gus Deely, Tachta Gus Lewis Fu and Chin, V McGann, Gramu Mad Zinta, Cousins the Head Scott, Oh Kugaline, Tashakar Brew and the court, sorry, Sheer Tashi the goal.
Tátar Inish. Jemima Adams-Verling. Lindsay Clark. And Lena Gorham Shin, Fos, Shasa go Láidir, Shasa go Train, Níl siad go Géile. Na Connacht Gera Bjarn Amsú gus botún in Shin, Eiveen Riley, agus Shin go díadach a bhí ó Imróí Chúige Laighin, ó Loch Leanta Chúige Laighin, agus Bake Mór héis go lemachan seo ná nach Brook, héis go níróid sin a ghil chun cín. Agus Níl Eiveen sás leis an cinne sin a héile stochgúil si rá greibh lámh ag ceann na Laighin í an líród agus í ginmh nírót thucailt amach ach an scrum an seo ag na Laighin agus tá si tréis éilú ó an bhrú an sin a bhí a chrothú ach bhí si doch dagan ó héh an lína cosanta an sin níos fearr ná mar bhí siad san céad leastócha agus bhí na Connachtaí ag cnag go fiachfar an doras ach ní raibh siad ag dul tríad an líana mar luúg tú so pepper hu an sin ach cúpla fáib na leis an scrum an seo ná anis an clibbert. Nis luamad Scott Beeman agus gúil se breannar in na clufií seo agus gúil na clufií seo at spáins cho cecha má cecha más tan na cáilíní ar fud na tíre. Céad na mráis sa glufi seo tá hééis se go le bhaim mert ó híh bhfuil éon duine gona himróí bid ó híh Connacht luamad Jemima Adams-Verling, Anna McCann, Eilish Quinn, Eiveen Riley tá siad san ar fád san ámh an hain bhfuil éon den eile hasan amach nó beniad na daine ó híh Cúige Connacht. Ja, bhí sa ceappa greibh Ella Burns agus Lily Morris agus Stacey Hanley in the mask Jenna Gahanwa ach go hárathóibh an clibbert ag gcuine duine cosúla Linda Dujang agus Sarah Delaney a bhfuil taithíad ar náisiúnta ag an murtacha so bhí siad ag déanamh Gahanwa ag gcuine an cuacht tá ag buint le Linda ina éonar seachas éon den eile chur an na measc agus bhíos tóga leis an slí go bhfuil siad ag obair timpeall an farc freisin mar luúd me ag imirt Gahan Abbey cé go bhfuil siad óg agus ag déanamh obair na gapal freisin agus fós ar an barc ag an buinte seo 60 nóméad isteach chuig clíthe tá forréigeach agus atá tapig agus tá siad fós ag déanamh obair na gapal timpeall na háite. Agus an sin ó híh Cúige Laighin an sin mu atá nuoinar i gceist atá gimmert an seanneo bhfuil agus bhfuil éon duna hasan amach ó híh na Laighin í cheapadú a bheits Loch Leanta nó nach banistíochta na héan na cuineal súil níos géire ar beidir tar éis na tuspáanta seo. Tá sé Jackar le rá chuna níor na rá tá cúpla ihrecha áit na bhfuil caidhlinn céir idir na imróí idirnáisiúnta iad hain. So tá an mar luúd tú tá mórta seo Harbh táhachtach just ó héh daine bheith imirt ach chun na caidhlintí sinna eiscint I ré cluthe freisin mar tá sé Harbh difriúil ná mar bhíon tréanáil. Ó ceann sin peochaí sús go hálan ag Jemima Adams-Verling ó breanna choláidir is atá sí agus Riley Sheernish Hanley agus Stacey Hanley got go tálan sin agus Lewis a teachta sin ar faoi Eilish Quinn Shearway Dealey chuair sin peochaí sús sin ag Emma Kelly se le fós aice an tas ar fád Eilish Quinn agus cicéad a teachta an seán láimh a muig an réiteoir peochaí sús agus an rial a bhuntáiste níos cinenne le duine a tuc siad a dón tíomhlíne 10 pointe I duine fórne nói agus cupta scór a tastal breis is fiche nu med fácaí sa chluife agus pís becaint a dhéine le Campbell an seo níach me go ddíireach cad a rinne siach Kinse tá sí fíochhuir nuair tá sí duine gramú Ruth Campbell agus Peter pís beg ró éachhuir agus ró is a ciúil agus Roíag fersin an focail ceart go Ruthí gan out ach tá sí tréis obair allhór a chuirteach san Jim haar na bblianta. Tá sí an láide. Tá sí cóláidir tá sé scanrúil agus tá sí fada freisin so tá géige cé ach níl
níl si tanní nó éonrad cosúla sin, níl tú chun bhrise tríad na géige sin go ró éasca, so tá si ann tú a thógant ó éonát really. Sin na fágúil si cóh éfachta isteach i máil cosúla sin, mar tá si ann just boga tríad daoine agus sin atá tastáú atón inal an sin san dar srá ag duine oprid na gapel timppel an fork ó heh na rudí nach bhíonn tú ag caint faoi an tamar fad na PC timppel an rock agus gacrad mar sin agus freisin an dar srá agus iad san clibbert ní bhain ag dolisteach an. Luma an WXV in Global Series sin agus be go leorgan na himar se súil go mééis siad páirteach agus Clara Barrett tacht an sin. Quinn tacht. Siogad zas ón na Connachtaí. Díly. Slias came in sin. Hanley got Scatala. Takarai inish egg McGann. Agus Camu Madzinta egg sin ag Linda Dujang. Katzistach. Emma Kelly. Riley. Díly. Oh, sa Kianchin got sa Catala botún sgwyltach an cínig seag Lindsay Clark. Zesig na Laighin cholle frit onsi. Cartamach an sin. Katie Whelan agus sgwyltach an cín. Ach Luama an WXV Global Series sin ba éire ba siad an nóíocht a mí meán fóver agus ba tá tríchlufe Somála acub so ba siad tutáid an Africás I Cape Town a ráchlufe chamá ach na tríchlufe sin Somála gimmer státainta I America is stád tálacht sin de dún an fichiú lág a meán fóver ba siad sa Dexcom sin nain tapon agus an tapon I ríist is Park Virgin Media agus under the attackaisteach agus Stacey Flood fééis an farca ágal agus teachtarteach má go tá Hannah Rapley go na Connachtaí. Hannah Rapley teachtarteach de Lily Morris I mór luair mar Hannah tá tréis fíor obair a dhéanamh timppel an far agus an clibbert freisin tríad an cluiche go dtí seo chlúid tú an Comórtas WXV. Tá sé seo táhachtach mar Comórtas mar olbhúcháin. Cinnte. Den na cluichí sin. Fiú gur imór idirnáisiúnta agus Clara Barrett ag dul Clara Barrett asú se ó Connacht cena se th cíam tóí ráin sin ag éiles Quinn a rúiseach is fearneo fecian an féadlabú de aimsú agus ó bheabhé a brúch an cín ach sin na cúlaithe gaibbrú th cíam fós ag cúige Connacht nar bhrála dom tríú úd amsú. Cad sa Shearnish, Kelly, ó seo go má ón na Connachtaí, Gramu Madzinta cúige Laighin, Shellig fós ag na mrás na Ganzi a glasa imrór asan nimmert in sin, rial an bhuntáiste ag na cuairteoirí, tá si de teacht. Nis, tá sé lug moilí síos Díly. Cerbróid gléin sin tacht sastan shot a Robin O'Connor agus gutsa síos agus léitsa go má. Ag Dalton. Ach, mar luamud rial a bhuntáiste. Agus tá mé apagúil Dalton hí sí hína ghartún sin agus í tacht sasna. Yeah, chanig sí An hamstring tá sé an sí fós síos tá sí ceir go leor. Nis cinna le duine. A breanar sin a ríist ó híh an bhearna aimsia ag Anna McGann an pass all in steach ó dílín sin chaisií ar flátain sin ag Eilish Quinn agus mí ar na Connachtaí nach bhar ná in deisisin I chléochtnú a feicmadí fa Dalton in sin agus má taon ghirtú carásatí fa bheinirála an farc ágal tá clufeilin in imirt a íon teachtain de thugann in ná cúige ola agus go leor clufií le teacht go bhain sin cinsa mar béisi snáibh san WXV I mí meán fóver agus feicimint híos gurtú go cúige Connacht. Anna atá híos faoi láthair. Now, is tóca bhfuil siad ag chur bindalán timppel iarthaí. Tá sí taca chuice héanana sin. Sí. Anna McGann, bocha ó ifir a cardé go trídéigneo agus in áit sífra heisin agus an óid duine atá ar a banelid an áisiún. Tá fuir sí hat-trick in ein nidal a gomórtas a sé náisiún na fé cúig. Go leor gurtaí hééis bheith carráiste an ACL, 5 bhín go leor mrá
agus níl sam mín tuchar ag na parcanna nó cé go tíad ach be go leor mrá a bhín Skimmers Rugby a bhín fiban achab leis an cruisiat agus Anna McGann sin duine achab na Connachtaí a teachtain is. Agus with Connacht. Burns. Nero's false and chin. Cossins féchar on the line. Ní agus na Connachtaí gan síos agus an tríúd fáte. Ní ein tín cúige Laighin a chorbe. Capan siad gur scuileoch an cíne. Feicimid cé airos leis an Nero's. Ní go go díadach cé a scór leis sin. Bí Anna McCann. Ní Anna McCann bhí annach. Burns. Ní mé cinnte hille duine le tattoos lá venue is tóca. Tá dílí chun na Phointí a chur an trasnán an seo ach Ag go díadach can sin tuí rá agus nína trasnaí agus sin scór ítach agus bei siad sásta lei sin an tríú úd fáte ag na Connachtaí kick le teacht freigra ag na Connachtaí. Tá sí slánithe. ag teachtún cluthe an seachtain sicáta agus ag fécinn siar go miniarna rá céco le dránach sa bhí sé agus a céco Masca bhí sé ó heh skillane agus botún agus mar sinnde tá na Connachtaí tar éis rudaí a astrú timpeall like is slí do creta sto go bhfuil Emma Kelly beidir ag teachtún far fí láthair bhí gur tú gúlanna cé beidir stinger nó a le héad sin ach tá sí ag Tá sí go bra. Tá sí go bra. ceap sí raibh sí agus ní bheoh Emma Kelly sásta lei sin bheoh sí ag immert le seachas chos tá mar ag raibh an seansacha. Okay. An úd sin amsia ag Stacey Hanley ban Galwegians atá san ollscoil an sin ollscoil technoliacha an Atlantic nún GMIT imil chaitheann na Gaillimhe. Dílí ríist an brog mar mílteach sin ach tá O'Connor ste fua tóiciú maig Robin O'Connor. Ban Loch Gorman na duine Harcín bín si gimmert le ó Belvedere mar tá go leor gan na himróirí seo agus taithí sevens ag O'Connor chomá. Seo go das ó Google Line. Higgins. Carta Sheeran ish. Ag Whelan. O'Brien peanna sin í slucky sús an sin. Ag Ella Burns. Linda Dujang. Oh, go Holland. Laighin ní teacht agus Shelevig Campbell. An drama tucamach ag Loch Leanta chuig Laighin taobh hacha bertíbal of a deisir. Cartamach an sin Boylan. Oh, sin úd do chretse. Maggie Boylan. A gamsú úd an chéad sco. Agus ní ra duine be mun sin Lenny Cossins. Agus bei sí sásta le sin an dara úd fátig Boylan firstí úd hís 8 sa chéad. Agus médín se sin an bhearn a ríist. Sin é gacór Laighin na Connachtaí hitting siad in na chola a gcóir second amháin agus tá siad a raisina limis déir a hain beidh siad ag fécinn siar ar seo ag fécinn déir cúpla botún bonúsach cúpla cinní beidir agus ní bheidh siad hásta man na bhfuil siad nán rudaigh in a dhéanamh le den ó méid fácha. Emma Jane Wilson agus Niamh Murphy tá chun páirce agus Emma Tilley a fágáil na páircin sin chumá nó bhfuil. Ní hé Aoife Dalton atá an a fágáil agus feicinn tú chuí tá sí siúil tá sí cinál bacach agus béid go ben an cinna ceart í thógáil amach agus Sarah Delaney fágáil páirc na Imar chumá Sarah Delaney captaí na fórne bhí sí anhhaine for sí úd an ag cúgamún agus tásúnam go méid biseach sciupaí ar Aoife Dalton mar luama tá sí chólárnach go chuig Laighin agus go ar in na héanaan agus an kick sin i míad díadach amach a bhfuil.
Ceapan go Tá ceap gohfuil botún in sin agus well ní hinan sar botún tá gearbh duine agus gansaí chuig a Connacht dúirt marall tá na seansanna go bheith tá tú cáileann na seansanna tá 8 pointe in na fórne tastín scór go lua Claire Gorman tá isteach go na Connachtaí agus í ar a glíhan Clísach tá sé antáhacht a héhann aclíocht ag an buinte seo chuna mar Éilis Quinn ag dul síos le Craobh son srá déirnach chosint an sin ó na Connachtaí agus níl siad an áí Laighin ón Park tá sí cótáhachtach dómh is tócha má tá na Connachtaí chun é seo fáil arás beag orthú limistéir a bhaint amach leis an chos le chosméh dílaí ach go háirithe ach botún eile mór an sin an pacha i dtí Harcían agus níos am cé tháinig níos a bhí Ella Burns nó Lily Morris a bhí an Dana chun iad a chur síos an chúna a rís is tócha agus an am ag agus botún inta sin ag O'Brien bechearcha mo an íhar sin go Harníine ach gramú má dinta ar Aoibhín Riley an nó derbh le bís muoine ar luach na himmartha tá cinenne mór le duine agus kick sin chutha fada ach But mucha tití ar a tálann sin agus ní láchtúir ón na Laighin ach tóceará ag Whelan. Whelan i ríis gramú má dinta Riley ara. Gutsa go tálann sin Malloy. Zashin Shear v Kathy Baker. Tá Aoibhín Riley fós híos ar an dalamh faoi láthair ach ceapam gur fáibh leis na búta sí atá ann so tá sé sin cearcha leir. Began den snás imethe as an immert faoi láthair daoine ag éirí tíirseach ach tá an am ag dridum chuig an deire agus caiig na Connachtaí éilú ón na limistéir héin agus gá scóra áil híl sé sin éasca ag 1 pointe sa cluiche ach go háirithe ag deire an obair crua atá déanta acu le 75 nóméid ag an buinte seo so caiig siad bheith Tharbheith éifeachtach leis an cosint an seo agus mátá málaigh teacht caiig siad é dhúna síos go hána topic. Teachta de thugann bei Cúige Láin na gáil súsa bór i dó béal feriste agus an breanúir an taspántas ó Cúige Ola neo. Tá mé cheappa go mbeidh Cúige Láin na fáil bua agus an tólas fáitam ó híomh méid díine tá seo tá 6,600 Connacht díine sa slúin neo. Agus sin méid smú díine bhí clufi baile na man an seo in ánach broc. Mar sin choiríocht má 6,600 duine agus an uair an baile I gimmert Harcían agus Erin King lárnach an chúigúd fáte. Ach botún déanta. Tasnú nína sin ach bhíon adóg séite ag an réitor. Pas mí chrín a rís just a rís an bhrú ó chosint na Connachtaí just I cur níl siad I cur an gramúisteach ach tá siad beag na cur agla ar na Laighin rih díreach rih an pas agus an seo an míse cur chuig an fork an ró tosaigh teacht ón fork faoi deire is tócha atá rácha. Agus Aoibhín Riley féit a bheabhaidh ag teacht ón fork freisin tris obair
an crua a dhéanamh gotí seo. Mar sin Jess Keating, Olivia Tallinn agus Gráinne Mór an takeísteach go chuige Connacht. Agus Sártha Spántas léiríonn sin ag Nicky Gibson. Nis féidir le chuige Laighin an sé úd aimsú nó an bhfuil freagra ag na Connachtaí. Cahan freagra sin a hecht go luath. Oh, it's come on, sin ag Lindsay Clark. Tír chéile na Connachtaí teacht sús na parca riail a bhain táiste acab. Bróid curlainn sin ag heisin. Ach mar luama bhí riail a bhain táiste acab. Ja, Jinta go maig na Connachtaí dailá leis an brú sin agus le na daoine teachta steach freisin just chun an leanúnachas agus gachar le dúna amach. Is tóca tá sé imethe uthe inéis ó thaobh an resulte ach tá si taréis éachtaíanamh an seo. Mar luigh mé an astruúcháin ón seachtain se chatta má tá siad nán dul suas an levéil sin a ríis an seachtain se cuaing. Bheoh mé scanartha fuair. Ní raibh rudí amach go chuig go Laighin na ggurcha deachta teachta ach tá siad an eiste ar mhór níos leasan is neo agus siad de gimmert a bhád níos fearr. Agus clipas le teacht. Nis Sturla tá sé dachar cinna dhéanana ó thaobh céad na himnóirí a hasamach agus céhí lárnach ach tá cinenne dinta adhfuil. Tá agus tá sé Jackar chun níornará ach go háirithe leis na Connachtaí ag teachtamach ar an taobh eile den tuire seo mar cheap mé go raibh siad go húntaach ó thaobh an obair a haspáin siad ach go háirithe Jemima Adams-Verling, Avian Riley, Maeve Deely leis an na kickanna Eilish Quinn freisin obair na gapel ach ar an taobh eile tá Erin King agat agus tá sí buinteach le gachral dearfach atá genta ag na Laighin an nómh ach go háirithe an céad leis sin agus Eve Higgins rééis an Astru Shellva sin all agus na Laighin ag iarraigh dul tapig ach ní raibh cead ach mar bhí arágam díreach ribh sin Erin King just ag déanamh obair na gapel an tam ar fad ag déanamh na cinní ceart mar a bhfuil ag tastáilúit mar cheanara an pas sin chun an céadú deáil le Maggie Boylan sa chúna an céú skillúil is atá Erin King an slí ina bhfuil si an obair seo goléiríanamh agus fós bheith an fécin timppel agus an spás aimsú agus faoihrú tá sé sin dochreta. Hagann sé sin ón am a bhí si ag immert leis an fear an seachtar an taobh ach freisin tá si có-éfachtach sin mar imróir ar an forch chuig an taobh tá si gnádúrtha mar ceanar amach an sin agus agus aon tín an slúa le derbhla. Agus peocí súsa sin ag na Connachtaí. Lindsay Clark agus catamach ag Fitzpatrick. Clufiiciún inniu ag Fitzpatrick. It's beag líorad tá feici aice. Ceann sin tóci rá ag na Connachtaí agus ní had é nimmirste an fárc tá siad ag bheith immertán. Tá siad a hecht sús na parca. Agus cá siad scór aimsú go luath ar nóin clog tá sé gote dearag ach ní cheanglíonn an clog atá agan an seo go dtíadach leis an clog atá sa stáid so beidir couple second in just an siúd cáilt amach ain ach leanamas leis nimmert tóci rá ag luach na himmer Erin King in sin. Tá sí hóláidir agus tóci rá ag na Laighin í ríist. Tá siad a ghearra séú úda aimsú. Slúa mór mílteach an seo in ná nach broch agus
Sorchla fi feci ac yn bjorn am siag ni Murphy agus zaffi na posti ban Port Dara a gamshu oud agus fi sin y tach derbala fi sydd har cyn ta sydd eisiau fe brw agus der a chéle chonig yn bjorna agus Leo the Laighin am agus downs agus sásta tá loch lean de chuige Laighin sásta tá loch banisteach de chuige Laighin sásta agus tá Niamh Murphy brásásta agus úd fáte ecce in Anzi chuige Laighin agus in chicle tacht ó Dana O'Brien. Ja, Lína do creta an sin agus pas simply ó Eve Higgins a bhí an hiiscint kick raibh Niamh a gúlin an sin bhí ní raibh hí fiú fécint hí agus an pas a chur amach aché. Ja, críomhar sé gur na Connachtí nómh tá si tréis obair go dtí ar fad ach a bhád níos fearr ón na Laighin agus leis an caighdeán atá a chu bheitfá agsúla taispántas cosúla sin. Sin ráte tauci úntach den fear an idirnáisiúnta ag fécint ar an taspántas ón gá éireann ach go háirithe leis an caibhlinn céir idir an na paci is tóca agus iad ag coga an 8 nóméad ar fad. Mar sin tuci sús go hálan yin sin ag cuimh an loi. An sé úd fáte mar sin ag chuige Laighin chur siar sin ag Corcoran agus chuige Laighin trí do lurgan seachtú úd. An ói agus an ceann sin chur amach ag Dana O'Brien an agó adog dhearnach séití an réitar agus bua cinsa ag an ar an balla ó scór slú mór mílsach. In seo san dánach broch. Ní ra siad sásta leis an táspántas a gúige in ag cúige mún an deire seachtain seo caite ach tá chuige Laighin takearáis. Tá si takearáis go láidir agus tá tora fáte ach ab seo. Réad na Connachtí go dtíon ach sa deire hí na Laighin ró láidir. 3 úd fáte na Connachtí, 6 úd fáte chuige Laighin agus siad atá ganas Aaron King idir a 8 chuige Laighin an sin leach na himmarthe agus focail dearnach wet dervla just ó híhann tá spánta seo an óid an teachta de thugann tá Connacht tá si tamála ag chuige mún agus Laighin aspála i méil feriste. Ja, gan dout look taspántas bhád níos fearr agus beag siad críomhrisna gan dout ach is féidir lo bhród a thugann ón taspántas sin. Tá sásta gohfuil na Laighin tréis strasamh suas agus taspántas níos fearr chur amach ar an fork agus crothíonn sé críoch úntach agus síimsú leis an comórtas seo beag caibhlinn céir atratha mar a bhíonn is gná san craobh le na muoinnig ach mar luamar ribh seo is rud antábhachta go bhfuil na imróí idirnáisiúnta ina measc agus bhfuil na chalíní óg ag teach suas le na cineirí ar an páirc ló agus ag fálam utha an tamar fád ag fálam utha chunas iad féin thugann timpeall an áit cosúla imróí idirnáisiúnta agus profisiúnta agus freisin ghuiil an sprí agus an fuinmh sin a thuirt ló chuig na síonseir freisin. Cinnte na Laighin ordaí sús go dtíon dar áit ar chlár na buintí sa chomórtas na Connachtí sa tríú áit mar luam a níos luúchiid a sáin a thugann imóta trí ba chuige Laighin na méil feriste tuairtá ar chuigálaigh leabhartrééis dó a sin níos déirnaí go carútrééis ceair ba chuige Connacht agus chuige mún tuairtá ar a chéile is stáid Dexcom ben na clufií sin beo an seo ar YouTube Spórt TG Cahir ach go dtí sin weim héin Dervla agus an bhuireann ar fád is stáid energia, slán agus bannacht. Beisi seans má go mééis ar fanel na hid an náisiúnta chumá. It East, Riley Bjarna, Chinga Riley, does she get to be created Bjarna, Riley Gulladzornina, Nilach Numa Katza, August Toad Forza, Gavin Riley Chuggle, Kuiga Hona. Grime all air an cluiche seo, Cafidís, Immert,
on topic. Má bhogann siad na Laighin timp Tá tríd in seo tá Emma Tilly ach breanna tá sí cuine an áirde i ríist cosins na chéad sco ach tá na Laighin atach tá go bleor brú agus tá úd forte ag Maggie Boylan in sin. Higgins agus O'Brien sin kick an cléiste tá Tilly atach tá cá cúga Connacht iad a stoppa tá chulagan is tin sin fós ag Delaney go le dróníine na Laighin atach agus úd forte acu agus ag gaidí leis an sin tá Congrach is tóca. Níl siad faoi a lán brú ach ní féidir seans gur chuig an líróid sin chun cín agus Maggie tá seans in is Boylan atach agus leag sí Craobh go hálainn seans an teag Dúzang an gréamú denta ara Dalton go hálainn Tilly Emma Tilly agus an tíúd forte chuig a Laighin Cluffy sin le feicil bio ar YouTube Spórt TG Cahir Cluffy an tábhaach ó híomh cechaí i seasa rudí sa srá agus teachtain is tá na Connachtaí agus Riley an darúd forte cóbas a tháinig sé sin Bjorn na mór mílteach amach ón clíhán an sin ní raibh sin an fiú lámh chur orthaí so begur chu bheith bhhad níos fearr ó thaobh sin. Agus tá sé seo Stacey Flood is ní acha sí bhí ban amach híomh lámh deis an sin ach tá sí fós ag Stacey Flood gretan tú Stacey Flood ag trasnú nína an puinte bónas cinsa cúig a Laighin an seo ach ribh sin bhí an na nascathe idir imróirí na Connachtí go húntaach ar sin fiú gur imróirí idirnáisiúnta agus Clara Barrett asú seba Connacht cedla se th cíam tóí ráonn sin ag éiles chuin a rúiseach Níród fós an sin Cosins féachhar ón na Laighin agus na Connachtaí gan síos agus an tríúd forte ní aon tíim cúige Laighin a chorbe ceapan siad gur scuileach Tá sí slánaithe an drama tuach ag an locht leanta chuig a Laighin taobhreach acu ber tíomh lámh deise cartamach an sin ó Boylan sin úd do chretse Maggie Boylan slú mór mílteach an seo an ná nach broch agus Sorch le feici ach an Bjornam siag ní Murphy agus zafuin na postaí ban Port Dara ag amsú úd Tréis obair go dtí an ar fad ach a bhád níos fearr ón na Laighin agus leis an caighdeán atá a chu agus an ceann sin chur amach ag Dana O'Brien an agó ghearnach séití an réitar agus bua cinsa ag an an balla ó scór slú mór mílteach in seo san dánach broch ní rá siad sásta leis an tás